Inuusuttut nukittoqatigiit Kalaallit Nunaanni Røde Korsit ingerlataat taaguutilik Inua tarnikkut ikioqqaarnermik nammineq kajumissutsimik suleqataasussanik Ilulissani aprilip aallaqqaataaniit pingajuat ilanngullugu pikkorissaasoqarpoq. Nutaat tallimat ilanngupput, taamaalilluni Ilulissani qulinngorput. Pikkorissartunut nutaanut ilaavoq Martha Lange. Aamma uani oqaloqatigineqassaaq Sara Dorthe Fisker, aamma Ilulissaneersoq, ukioq ataaseq nammineq piumassutsimik suleqataasoq. Tarnimik ikioqqaarnermik pikkorissarnermik pikkorissarneq Martha Langep peqataaffigisimasani nuannaralugu aamma imminut unammillersinnaanersutut maluginini oqaatigaa. Nuannerpoq, pissarsiaqarnarpoq inuttut alloriarsinnaaneq, imminut unammillilaarneq nuannerpoq. Nuannarisorujuuvoq, pissarsiaqarnartorujuuvoq. Inuusuttunut taava qanoq sassarsinnaanerit pisinnaaffigilersigiviuk? Pisinnaaffigilerpara uanga imminut unammillersinnaallunga, sassarsinnaallunga, sammisaqartitsilersinnaallunga, aallartitsisinnaallunga. Inuttut ineriartuutigivara nuannertorujuuvoq aamma allamut saalaarluni, allanngortitsilaarluni. Nuannertorujuuvoq, pissarsiaqarnartorujuuvoq. Inunnut amerlasuunut saqqummersinnaaneq imminerminut unammillernarnerpaajussimanaarpaa? Unammillernarnerpaajuvoq saqqummersinnaaneq, sassarsinnaaneq, taanna unammillernarnerutippara. Taava kisianni misilereerlugu, pikkoriffigivara, saqqummersinnaavunga imaluunniit sassarsinnaavunga. Nuannertorujuuvoq, tassami misilillugu. Inuusuttunut ikioqqaarnissamut pitsaasumik sakkussaqalerluni malugisimavoq. Suu, sakkussaqalerpunga. Uanga nammineerlunga atorsinnaasannik. Suu. Sara Dorthe Fisker Inuami ukioq ataaseq ingerlatsisuuvoq, qanormitaava misilittagaqarpa? Tassa siullermik Inuani pissarsiormata, siorna februarimi aallartippunga. Taava tassanngaanniit peqataasalerlunga. Tassani misileeqqaarninni aamma inuttut imannak sassarusussuseqarama. Taavalu inuusuttunut sullisserusukkama imaluunniit inunnut sullisserusukkama. Taava misilittagaqarusullunga inuusuttunut qanoruna aktiviteteqarnermi suliaqartartoq, taava misilerusullunga allatsissimavunga. Tarnimik ikioqqaarnermik pikkorissarnermi Sara Dorthep aqqutisutut aatsaat misiliisup pikkorissarneq ima oqaatigaa. Ingerlalluarpoq aamma inuusuttut nutaanik tallimanik peqalerpugut. Taannalu aamma tulluusimaarutigivarput. Aamma sassarsinnaanermi inuusuttut aamma takusinnaavagut peqarluartut, imminut unammillertut. Taava uannut qiviassaguma aatsaat misilippara aqutsisuullunga. Inuttut pissarsiaqarnaqaaq. Tarnimi ikioqqaarneq taanna qanoruna isumalik? Isumarpiaa tassaavoq inuk ajoqusersimasoq, taavalu ajoqutaa ikiussallugu inuk. Taava qanilaarneq, tusarnaarneq, isumassuinerlu atussallugit. Oqaatsit taakku pingaaruteqarneri ima oqaatigai. Pingaaruteqartorujuuvoq inuk qanimut sullissallugu. Inuk ikiorniarutigu tusarnaaqqissaartariaqarparput. Taavalu isumassorlugu. Taamatut inuusuttunik sullitaqarniarsaraluni qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq. Aamma inuusuttut ilikkaleriartorpaat susartitsisarnersugut. Taavalu maluginiarsimavarput inuusuttut nuannarineruleriartoraat taavalu piareersarfimmi atuartut ilaasa, ilinniartitsisuisa ilaasa apersorneratigut inuusuttut paasiartulersimavaat sassarsinnaanermik aamma peqaleriartorsimasut. Aamma suleqatigineqartarpoq inunnik isumaginnittunngorniarnermi seminaria SPS Ilulissaniittoq. Skypekkut attaveqarniaraangatta, konsulentitsinnut Elisa Lethimut. Inuusuttut nukittoqatigiinni suleqataaniaraanni pingaartumik meeqqanik minerliisimannginnissamik uppernarsaat pikkorissarnerit naammassigaangata immersorneqartarpoq atsiorneqarlunilu. Sullitagut, qanimut sullitussaassagatsigit taavalu pinerluusimannginnermut uppernarsaat atsiorneqartarpoq. Sullitagut illersorniarlugit. Suu. Taamatut atsiorneq qanoq pingaaruteqartigiviuk? Pingaaruteqartorujuuvoq inuusuttut illersortussaagatsigit taavalu pinerluusimannginnermut atsiortarpugut ilumut pinerlussimannginnerluta taama tatiginartuussagatta inuusuttunut. Qujanarsuaq. Illillu. Ilulissat ukiunik 275-inngortorsiornissaanut nalliuttorsiornerit juulip 29-aniit aggustip arfernat ilanngullugu pisussanut atatillugu assitoqarpassuit ilaannik maannakkut takulaaqqissuugut. Siunip oqaluffia nakorsap illua ilanngullugu qanga ima isikkoqarsimavoq. Umiarsualiviup iluatungaani asseq quersuatoqaq massakkut qaluleriviusoq takuneqarsinnaavoq. Juliap qaqqaanit avammut isikkivia Siunip oqaluffia kiisalu katersugaasivimmut isikkivik. Una qalipagaq Ilulissat avataaniit Siunip oqaluffia qanga inigisimasamini. Aamma nakorsap illua qangarsuaq. Sinerissami Qaqortumi aallartippoq. Isiginnaasiat marluupput. Siulleq Kommune Kujalleq Nakuusaminngaanniit tikeraartoqaqqammerpoq. Tassani ilinniartitsisut 13-it pikkorissarneqarlutik. Taava aamma Ajarsuasimmi, tassa utoqqaat illuanni Ajarsuasimmi, Sulisartut Højskoliani inuusuttut ilinniartut pulaarlutik aliikkusersuipput. Taanna aamma takutitassiarissavarput. Isiginnaarluarisi. Nakuusap meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit pikkorissaanerani Kommune Kujallermi ilinniartitsisut nunaqarfinniit illoqarfinniillu tamanit peqataaffigineqarpoq. Nakuusap suliniutaanut Uagut ulluinnarput, uagut niperput atatillugu pikkorissaanermi ilinniartitsisut pisinnaatitaaffii pillugit ilinniartitsisussatut pikkorissarneqarput. Siullermik una suliaq Nakuusaminngaanniit suna pilersikkipput. Taava tullissaanimut pivagut teoriit assigiinngitsut. Meeqqat pisinnaatitaaffii iluanni qanoq meeqqanik kaammattuisinnaanerit, qanoq pilersitsissaagut, angajoqqaanut qanoq attaveqarnissaq, suleqatinut qanoq attaveqarnissaq. Taava ullumikkut atuarfimminnut uterunik pilersaarusiortussaapput. Taava atuarfinni, atuarfiit angissusaat assigiinngitsuugamik, ilai 400-nik ilaanni sisamaannarnik atuartuutillit. Taava imaappoq uagut atuarfiit tamaasa suleqatigerusuppagut. Ukua assigiinngitsuninngaanneersut una suliaq atuarfimminnut tulluarsarlugu Nakuusaaqqanik atuarfimminnut pilersitsissapput. Tassa atuarfissinnut uterussi. Taava massakkut maaniippugut Kommune Kujallermi nunaqarfinninngaanneersut, illoqarfinninngaanneersullu ilinniartitsisut toqqakkat pikkorissarlugit qanoq uterunik nakuusaaraateqalerunik periuseqassanerlutik. Naligiilluta suleqatigisinnaaneq. Uagut ilinniartitsisut meeqqallu angajoqqaallu qanoq suleqatigisinnaanerput ila. Uagut qanoq siulliussaagut taakkununnga saqqummiussissavarput aana. Sammisarput kurseratta ila. Taava tassa tassanngaanniit aallartissaaq. Pisariaqarsoravit taamatut pikkorissarneqarnissaq? Assut pisariaqarsorivara. Pisariaqartipparput aamma maani Kalaallit Nunaanni meeqqat isummersorsinnaasut amerlanerusut perusuppagut. Pisariaqartinneqartoq paasivarput pikkorissaasarnitsinni oqaloqatiginittarnitsinni. Aamma una soorlu meeqqat pisinnaatitaaffii meeqqanuunnaanngitsoq kisianni inersimasunut aamma paasitinnissaat. Qanoruna paasisariallit, qanoruna atugassat, qanoruna tunngavigisinnaanerigut. Soorlu massakkut tusartakkagut aallaavigalugit ukiut kingullerni Nakuusakkut, MIO-kkut, meeqqat pisinnaatitaaffiinik suliniuteqartut. Inersimasuninngaanniit utoqqasaaninngaanniit uumigineqartalersimagamik meeqqat nukissanissimangaarmata ilaa. Tassuunartaatigut uagut Nakuusaminngaanniit suliniuteq torrassimavoq meeqqat oqarsinnaalersimammata. Kisiannili meeqqat inersimasullu toqqammavik taanna paasinerlussimavaat. Imaannginnami meeqqat naalaganngortissallugit suliniuteqartugut. Taamaannginnami meeqqat meeraalluarnissaanut aallaavigalugu suliniuteqartugut. Taamaalillutalu uku meeqqat pisinnaatitaaffii sinaakkutaapput meeraalluarnissamut. Taava taakkua aamma paasititsiniutiginissaat inuiaqatigiinnut. Tassa taamaalilluta amerlanerpaanik atuarfiit aqqutigalugit, kisianni aamma meeqqat suleqatigalugit, una suliniut pilersinneqarpoq. Una uanga pingaartittuaannarakku meeraq naligalugu oqaloqatigisarnissaa. Imaanngitsoq naviilereerlugu ammunaqillugu oqaluutissigipput. Taanna isumasiuinissaq. Suunuku isumarigaat, pingaartikkaat, taanna pingaarpoq assut. Sulisartut Højskoliani ukiuunerani atuartut utoqqaat illuanut Ajarsuasimmut aliikkusersuiartillattaasarput. Ajarsuasimmilu ineqartut aamma qilaatersornermik misileerusuttut misiliitinneqarput. Aliikkusersorneqarnersoq nuanneq. Iluu nuanneqaaq, nuanneqaaq. Ersarittarama. Ersarittarpuarama. Pissarsiaqarnaq. Pissarsiaqarnaqaaq. Inunnut aamma allanut takorusuttarsimassagassi. Ila, ila, umaamarsangaratta tama ilajuk aliakkaat. Yes. Qujan. Polly, nuanneq. Qilaatersorusunnginnavit? Misilikkusunnginnakkit? Aa? Nuanneq. Erinarsoqataavit? Nuanneq. Ilumut inuusut nuanneq. Ila. Erinagit. Ilumut taamaappoq. Nuanneq. Ila, tassami. Inuusuttunut allanut takulaarluni nuanneq. Ila. Ila. Ja. Nuanneqaaq, taava aamma makkua. Aggusta, pissarsiaqarna? Nuanneqaaq aliikkutaalaarlugit tassa nineri aamma amerlanerit takujuitsunngorluni aggertarneri akkitsualuartumi nuanneqaaq. Assorsuaq nuanneq. Imaallaat aamma ullut killisaatigivarsi. Ilumummi ullut killisaatigalugu ualik uanga peerneq ajorama. Ilasunneq ajorama aliikkutaaralugu nuanneqaaq. Nuanneqaaq, nuannikuluuqaaq uanga nikersartuugaluarama. Ima ooqattaasigaluarpara taanna. Sivisuumik nikersinnaajunnaarama ajornaqaaq. Ja. Ja. Ajunngilaq. Ja. Ja, qujanaq. Qujanaq. Inuusuttorsuarsi nuannernerit. Tassa uanga tanngassimavara. Nuannernermik misigisat. Tassa naamaqaaq munakkut takunniassavaanga. Illit misiliivut qilaatersorlu qanoq ippa? Eqqujoqqusaarneq nalunnaqaaq, ilinniaqqittariaqaraluarpoq. Isumaliorlunga ajornanngitsuarakkaluit imaaliorneq aamma nalunnaqaaq. Misileqqikkumaarpigimmi? Tassami misileqqisinnaavara taama ingerlaqqissappat. Immaqa siullernerniit iliikkarnerisimasavara kisimi ilinniartassavara. Qujanaq. Ja, illillu.